Shalom, Shalom. Warasma di Damang Dainang, Ruas ni Huriata HKBP Bandung. Suak songoni di tamu nami na Oddo Perak Marsaor di Parmingguata. Selamat hari Minggu mari kita salhunna. Selamat hari Minggu. Ia guarni mingguta sadarion, ima minggu pasaplopatot dung Trinitatis, do topik debata pai baruhon ngoluni bangsona. Tuhan memulihkan umatnya. Tapasada marohata, martang yang nahohom mahita. Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 10 pitu, ayat parjul dohod udutna. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot guarni todi parbadia nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Martua do hala namanaon di pangujunan. Aidung tau sian pangujunani jalaon na do sogot tupal hanguluan na pinarbagani Tuhan itu akan holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Alei Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Ubang idohami tuho say lehor matodim na badiay tu bagasan rohanami. Say paian di bagasak kami asini roham dohot hatigoran na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pengujunan. Pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marasroha hami mida dengan ni pabahenanmu di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangingon hamuma patik ni debata ima surat tuhalak Heber bidu patoluhon ayat 12. Matahon hamuma ale akadongan sutung terdapat di manang ICP siak kamu rohana jahat naso porsea namanudati debata namangului. Ido sahatna rap mangidogugo mahita tu adopan ni debata lau mangulahon hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon hobar tupatikmi. Amin. Bye.
Tatopotima dosa tanah godangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikot dalanna asa mangolu ibana ido di pangido roham. Alaniu bahen di pangido hami sesudati ma torotorum asa unang mangonai betu hami. Sese sama sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargoi mahami asa margogu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalesai akka panglosim alani hadir yoku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon mah di debata nade gijang. Amin. Nang kemutsat akalolok nang hukunta beromeani dan tagamon olongosan asirohani Jahobai nang pemado sogot langit nang pemado dohot tanoi dan tagamon olongoba naridok nadihatanai doa sini rohana rodi saleleng-lelena sampai pada leon kong nasohu mortito idohata ni Jehovah Tuhan si asiho. Doa sini rohana rodi saleleng-leleng nang kepada leon kong nasohu mortito idohata ni Jehovah Tuhan si asiho. Tapi gema hatani debata turpek epistel di hari mingguon. Ima barita nauli nasinurat ni si Matius biduonom memukasian ayat 25 rodi ayat 34. Tajahama markati soring di ayat 34 rap mahita majahasa. Ayat 25 alanido ubain nahudok tuhamuna unang holsohok kamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari para biton. Daum marga hosa sian si panganon, daum mangat daging sian para biton. Bereng hamu mapidong akan namartong-atong langit, akan naso manabur, naso manggotil, naso papungon tu sopo, tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi nasida. Dagodang dope hasurungan muna siani. Isi mahamu marhuaso pagadahon arya-arina nanggo sa asta gajangna anggo tungsian pakol sohon ni rohana.
Buasa atong holso-holso muna parbiton, patakas hamuma partubuni bunga-bunga na diladangi, akan so mangula jalan so manggati. Au madok tu hamuna. Gari si Salomo uju di bugara ni hasangapon nai ibana, gari so mamake songon bunga-bunga sada. Asomolo songoni diparulosi debata duhut-duhut na diladangi, na jongjong songon sadarion, na tupa dipuruni marsogot nai, lam hamuma, lam so parulosana, oe hamu si otik haporseaon. Atong unang mahol suan rohamuna madok, aha mapanganon nami, aha mainumon nami, aha mapaributan nami. Aka si pelebegu do makarikoton salut na si songoni, diboto amamuna na dibanua gijangi do, naung rikot akai dihamu. Sai jumoro malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna, dungita bahononna do sude akaudeng tu hamuna. Atong unang mahol suan hamu ari marsogot, ai sari hononi ari marsogot do narikot isi, sai do molo masih porsan hasusaan na be akaari. Ido sahatna martua do natumangion hatani debata jalan opiopsa. Amin. Dinahumo soro hati masari agoruaki di bubolo kono kupe oso kusasure airilo con Jesus Tuhan kana isurohi nasumarihon monumi dengan sudenai ay kari akapidongi say di parmudu Tuhani marabit bunga-bunga inadengan launi ay disarihon debata nasidana sa tokidan nampita na porsean agawon kadini. Tahati dakon mah haporosiao tai, songon nahina tidakon idong atas haporosiao disadok portibion, rap mahita madok. Au porosia di debata Jehovah, ido ama pergo na suahati dosan, atau mau palangit dotan. Au porosia Yesus Kristus, anak ini debata Jehovah na sasadai, iman nanti nibuhon si Maria, na gabagian sektor di Purbadia, adoran saubuan. Ido tu hatta, na tumaon nambernit, di bahuman selatus, na pada terpajal ribana di awak silang, na tuat tu banua torun tanam, namulak mangulu di hari potuluhon, nama naik ke surga, laun siang debata Jehovah, amanai parugona suatu dosani, disimai bana pai mangulak sugut tanam, mangumilak nama mulu namate, au porsia di Purbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihalak Kristen akan nabadia, dohot dia dosa, dohot dia tai namandok, ulang mengulur sugut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin.
Tikting si Jahon di Minggu 14 Dong Trinitatis 21 September 2025 pukul 10 WIB. Nomor sada, Pertanyaan Daerah Rabu 24 September 2025 pukul 10 WIB. Nomor sada, Daerah Riau Patra Komala dibagas ni keluarga Hilmar Simanjuntak, Inang Desi Buru Lumpan Tungkup, Inganan Ruang Konsistori Lantai Sada. Nomor 2, Daerah Tolu Dago, dibagas keluarga ni Yudianto Sitompul, Inang Meti Boru Pohan, Inganan Ruang Serbaguna Lantai 2. Kamis 25 September 2025 pukul 10 WIB. Nomor sada, Daerah 2 Antapani Arca Manik, dibagas ni keluarga Pendeta Nexon Simanjuntak, Inang Hotma Boru Sianturi, Inganan Ruang Serbaguna Lantai 2. Nomor 2, Daerah Onom Bansel, dibagas keluarga Nyonya Nursiah Manurung Boru Silalahi, dohot keluarga Marihot Sitorus, Inang Kristina Boru Manurung. Inganan Perumahan Permata Kopo, Blok F 20 Sia, Jalan Sukamenak, Kopo Sayati. Nomor 2, Ruas Nataba, Mamuka Sian Sadarion, Minggu 21 September 2025, Nungagabe Ruas Nihuriata Ima, keluarga Panangian Leonardo Lubis, Inang Lilis Murniati Boru Sitanggang, Rap Dohot 2 Halak Yanakona, Sian GKPI Marturia Resort Langkat, masuk tu daerah Walu Bypass Timur. Nomor tolu, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Tikting Sada Dohot 2. Daniel Ama Arta Hasiholan Silaen, anak ni Amata Situa Wesley Dopak Hajuluan Silaen, tubuh ni Inata Saur Sariyati Boru Pasaribu, Ruas Wik Pajajaran, HKBP Bandung Resort Bandung, Rio Marta Dinata. Dohot Renata Kalista Boru Panjaitan, Boru ni Amata Hasudungan Panjaitan, tubuh ni Inata Rumintang Farida Boru Manurung, Ruas Wik Sarbuncit, HKBP Bandung Resort Bandung, Rio Marta Dinata. Nasida Nunga Martupol na di hari Sabtu 20 September 2025 di HKBP Bandung Resort Bandung, Rio Marta Dinata. Bimbingan pranikah di hari Jumat tanggal 26 September 2025 pukul 10 WIB di HKBP Bandung Resort Bandung, Rio Marta Dinata. Pamasuh-masuhon di hari Sabtu 27 September 2025 pukul sia WIB di HKBP Bandung Resort Bandung, Rio Marta Dinata. Paupaton Pangebation Huria Sadarion Borhaddo Penguan Ina Jumat ni Huriata mangebati tu HKBP Depok Timur Resort Depok Timur na ni uluhon ni Pandita Resort Pandita Albenar Silaen tatangnya kon ma anggiat mardalan dengan pangebationi. Nomor 5, Perjumpangan Panitia Optimalisasi Dohot Parhalado di Senin Marsogut 22 September 2025 pukul 10.30 WIB di Gedung Gereja HKBP Bandung di Patupado. Perjumpangan Panitia Optimalisasi Gedung Rukan Dohot Parhalado Pinangido Tusude Panitia asa mangaradoti hari kotoni perjumpangane. Nomor 6, Ritit Bajar-Bajar HKBP Bandung. Di Sabtu sahatu Minggu tanggal 27 September 2025 di Patupado Retreat Bajar-Bajar Manang Remaja HKBP Bandung na maringanan di Villa Istana Bunga Lembang. Rap Borhaddo rombongan sian gereja di Sabtu manogot pukul 6 WIB. Pinangido di akar ruas ni Huria asa mendaftarhon yanakon nabe mandohoti rititi. Nomor 7, pilihan khusus. Di Parminggon Sadarion
Papungupelian khusus Dohita lau mengurupi pembangunan pos pelayanan HKBP Simarimbun. Lasma rohata pasatone. Dung sidung tikting tasaksion ma video pembangunan HKBP Simarimbun. Nomor 8. SK Pindah. Uluan ni Huria HKBP Majalengka Resort Bandung Rio Martadinata, Pendeta Simon Sibarani, Nunga Manjalo SK Pindah tu HKBP Medan Distrik Walu. Di hari Minggu Nanengro tanggal 28 September 2025, Pandita Simon Sibarani Marjamita Naparpudi di Huriata, Laos Papungu Pelian Dohita, Diopat Sesi Parminggon. Tanda lasni rohata siala pakobasion nasida. Songanima tikting di bagasan minggion tuhata ma nama masu-masu. Molate parjulo pasahat tami tutuhan perdenggan bahasa di ledo PD tatiki di lihan juhata. Kaki pason terlumobi di dalam rangka pembangunan pospel HKBP Simarimbun namaringanan di Bahkora 2. Molate di atas partisipasi ni Huriai manang jemaat ni HKBP Simarimbun suak somaninda di Pangaratoan. Marhite tikion, marhite momenon hamisan ruas HKBP nadong di Simarimbun. Mangido pangurupion partisipasi sian anak ni Huriai nadong di Pangaratoan. Molate pasat tami terlumobi di partisipasi muna di anak ni Huriai nadong di Pangaratoan nong mendukung spot pembangunan pospel pembangunan gereja HKBP Simarimbun nadong di Bahkora 2. Molate pasat tami terlumobi itu hamuna betima. Salom amanginang horas dihita saluhutna. Hami sian ruas ni HKBP Simarimbun. Madok moliate di hamu saluhutna aka ruas dongan saha porsiaon na dong dilihat portibion. Moliate di support muna pendirian ni pospel taon. Alaya manginang ala kurang sikop dope pospel taon. Hami mangido tolong tu hamuna asa duku kamu mahami, tolok kamu mahami asa boy sahat pembangunan ni pospel na dong di Bahkora 2 Kecamatan Panabea Panyon. Pos rohanami, harap rohanami, urupa muna dohami ate amanginang, moliate mutima. Horas amanginang, saya atas nama Pendeta HKBP Simarimbun bersama dengan seluruh panitia, pospel, dan jemaat yang ada di HKBP Simarimbun memohon kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya kiranya dapat mendukung partisipasi dalam pembangunan pospel HKBP Simarimbun. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Pos marohanami amanginang urupa muda dohami moliate didongani tuhatta. Amin. Tapasahat ma peliata sada asarabe hut tapuji tuhata marhite hite ede buku ede nomor 750 ayat sada dohot udutna. Bos
Dame ni debata nasumurung sian nasaroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Tapi gima hatani debata imana tersurat di buku Panurirang Biddu Panurirang Amos Biddu Sia ayat 10 sada sahatu ayat 15 songonon ma didok disi di ari nasasadai pajongjongot kuma muse udung-udung ni si Daud nama lohai jala paluyokku parik akan nabumbungi jala pajongjongoku muse aka nama lohai jala paluyokku doi suang songon diaka ari mula-mula asana sida manean pasi-pasi ni Edom dohot salut bangso perbegu akan atar goar tu guarhu ninna jahuba na pasahaton songoni idama narodo sogot aka ari ninna jahuba masih jaloan ma paninggala dohot panggotil perdege dohot panabur jadi manetekon anggur aka doluk jala bicat aka doluk-doluk sudena dungi togi honokku mamulak akan terbuang sian bangso Israel jala peluan nasida muse huta akan tarulang lau singana nasida ma jala pukau nasida ma aka porla anggur lau sinumun nama anggurna jala pakeon nasida ma aka porlak laos pangononna dohot parbuena jala lopokonok kumana sida tutano nasida jala dangbe pabaliauku nasida sian tano nasida nahu leoni tu nasida ninna jahuba depatam ima sahana amang inang huria nani holongan ni Tuhan Yesus Kristus topik minggu dihita ima Tuhan memulihkan umatnya. Adong do dua istilah kata yang dipakai di bahasa Inggris lau menerjemahkan mengalapati hata memulihkan. Nah perjolo ima hata recovery. Jalan apa dua on restorasi. Dia do dipakai di buku Bibel tahun, di jami tahun. Hata recovery manang hata restorasi. Jala do lapatanna. Molo didok recovery. Ima napaulakon tu situasi semula. Jala molo didok retorasi. Ima na padenggaton restorasi ima na padenggaton asa berfungsi muse do dinggan bahkan lebih dinggan nih bana multifungsi bana jala lebih bermanfaat mulut dok hata na dipake ima restorasi boima taida buktina sian hatorangan ni jami taon napa buahon tuhita ima na pajonjokon ni debatado udung-udung ni si David napa duahon ima na dipadenggan debatamu se huta na ruang jala melutahida sian terpuhon
Molo di hata Ibrani udung-udung diterjemahkan dot hata suka. Artinya suka itu mudah roboh. Dia gampang pecah, retak. Jalan molo didok di trupuhon hutan atarulang. Berarti tidak ada lagi kehidupan di dalam. Jala ahado na didok ni jambi tau tu hita taringo tu udung-udung do hutan atarulangi. Didok di trupuhon. Paibaruon ni de bata namai. Baulion ni de bata namai. Di restorasi de bata namai tu hita. Dang hata recovery. Paulakon situ situasi semula. Buama asal lebih dinggan, lebih bermanfaat, lebih kokoh, awet, bertahan lama. Kudang do sian aka toko-toko nang ahli sosiologi pendidikan mengalapati hata pemulihan manang haibaruon restorasion songon hubuat masian pendapat nisi Robert Camerton itu ibana bahwa pemulihan itu atau restorasi bisa saja itu terjadi karena ada situasi yang mengikutinya, yang mendesaknya, sehingga dia pun akan mendapatkan pemulihan. Bahkan adong dosian tokoh pendidikan Margoar Paulo Freire, ido ibana bahwa restorasi atau pemulihan itu bisa saja terjadi jika dipengaruhi oleh setiap tindakan orang-orang yang ada di lingkungan sekitarnya. Ado lapatan na restorasi hai baruon na didok ni turpuhon tu hita. Apakah songon didok ahli sosiolog sinakini karena ada situasi yang mendesak sehingga dia akan pulih menjadi orang yang sabar, atau sebaliknya karena ada pengaruh dari lingkungan sekitarnya. Gagal do bangsa Israel mengalapati dua pendapat ni akali. Alania terbuang nasida sian, terbuang nasida di huta Babel, terbuang nasida di bahan Asyur pada saat itu. Tong dong adong pemulihan. Sabar nasida, sabar terus. Alidang adong restorasi. Songonido nang dang boy sada pikiran ni nasida mangula si ulaon na dang boy sada tujuan. Pedi dok nakini mulu didok restorasi ya harus satu tujuan lah di dalam mengambil satu rencana atau yang mau kita capai. Tidak bisa. Jadi do lapatan na restorasi pemulihan. Jala wah mahita asa boy. Puli dapat kita habaruo nih di mulut tahun. Ido na di bari tahun. Di jami tahun. Marhite nubuatan nisi panurirang Amos. Jala di do ibana. Molo naeng dapat kita habaruo nih. Dang boy wala si gugut ta sa diri. Dang boy. Iko debatado namar inisiatif. Iko debatado na mangula. Jalan apa dua on di do ibana do. Molo naeng terrestorasi do ngulum. Dapot wahai baruon. Ikut pos do roham. Tu debata. Unang adong dangguni roh hadiho. Jalan apa tuluhon. Imana paling utama di kita. Ikon adong do fokus ni ngolum. Dang tu harajaw ni portibion alay. Tu harajaw ni debata. Tahi dia mah. Mulai didok nakid. Didok panerang Amos. Restorasi hai baruoni. Debata na berinisiatif di hita. Dan bangula di hita. Tutu dui.
Ingot kita dobe di masa Raja Hizkia, roh buah-buah sian Raja Asyur pada saat ini marguar di Sanhedrin. Lo aku ku nama, hancur aku nama, musnah aku nama, pamagok ku nama, bangsa Israeli. Jalan yang dibayar do ulahon. Penghancuran secara massal. Ali dibuat mana pasukan na 125.000 amang inang martangiang do Raja Hizkia. Pro suruh-suruh ni di bata. Gabi marmatean. Pasukan ni Raja Asyuri. Dan ulah ni alana di pangasawon Raja Hizkia do di bata. Dilihat do museh kemakmuran, kesejahteraan tu bangsa Israel. Dan ulah ni Bang Soki ditiki na di paratoban misir pehita isedo na mangula di si debata dungi borat musehita di pasahat matano kanani alani gogot tadai daung alani debata do na mangula di hita bahkan tindakan ini bata di hita na merestorasi ngulutta na argaon na tahingot songon halak kristek kita di restorasi di bata dong ngulutta marite na manesa dosata kita telah dipulihkan oleh Tuhan di dalam darah Tuhan Yesus Kristus asa unang behita di bagasan hamatean na saliling-liling na asa unang mahita toktong marsitaonon marukil di ngoluon alani mudar ni Kristusi dapat kita do restorasi pemulihan hai baru kita dilayakkan gabe anak ni dibata panean di harajonna ima baraita las ni roha na dibuan Tuhan Yesus tuhita col manadong di Portibio jalan apa dua hon di dok panurirang Amos unang adong gangguni roha ikon betul-betul hita marpos ni roha taida jala taingot do aka pengalaman ni oputan ajoloi ditiki mardalan nasida di tanah perhorsian sebelum satu tanah Kanaan. Ragu nasida di pandungan ini bata marungut-ungut. Ditiki di tanah Mesir Tuhan judo pangak kami. Ragu nasida di bata bui mangalion aik mangalis si panganon. Dang bui hita di bagasan keragu-raguan. Majalo hai baruan inggului. Ido makana di jamita Tuhan Yesus marhiti trupu epistel jamita pertanga di hita. Hamu na urang hapor siaon. Ida hamu mapidong na martonga-tonga langiti. Naso manabur naso maggotil nasolo papunguhon tusopo. Alay toktong di parmudung-mudung ni Tuhan. Lam hita ma akan naporsiha tu Tuhan. Dan posobon na hita laho madalani nguluhan jalan apa tuluhon asa dapat hita hai baruoni didok tu hita bahen fokus utama di ngolumi harajaon ni di bata unang harajaon ni Portibion sarupa songon ni dok Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 30. Ari dok, jumulo mah luluyamu. Harjo ni, urak kita. Atau dalam bahasa Indonesia saja ya, mungkin semua bahasa Indonesia. Matius 6 ayat 33. Carilah dahulu kerjaan Allah, maka semuanya itu akan ditambahkan bagi. Taingot dope jamita di minggu nasalpu. Harajaon ni Portibion do na dihirim anak siang gia ni anak nama gui
Ahmad Jabbar na di si penyesalan. Sampai tega di mana naeng mangalang idahan ni babi. Ngahurang waras beban. Dia sudah gila sebenarnya itu. Tidak waras lagi. Karena fokusnya itu sudah lain kerajaan dunia ini. Parsatokina do HP mau nga sudei. Sega pikiranmu, sega rohatta amanginang. Unang lului aka harajon ni Portibion. Aka materi duniawi. So di ujung ni ngolumi manol soli doho. Manol soli dohita. So ngulinak kita kanator semolo holan ina gabi tabain prioritas ni ngulut tahun. Dang taingot manugion mengajari akka gelek tahun. Sogot panol sulion namai dihita di akka pangalaw ni gelek tay gabi manusay dihita. Unang fokus hita laho membangun istana duniawi ini amanginang. Tidak ada kenyamanan diberikan duniawi ini. Alapatan na mulu jabu misalna bermegah-megah. Alai di bagasa jabui daknya dinggan pakatayon dohon amatana do inatana. Dan boy sadar rohani nasida. Jala ima gabaran ni anak siakangan ni. Anak siakan ini mewakili gambaran kehidupan manusia modern. Yang mewakili masyarakat meritokrasi. Berasal dari kata merio bahasa Latin dan kratos bahasa Yunani yang artinya orang-orang hanya dinilai sukses hanya dari upah pekerjaannya. Termasuk tuhorong na mangululi harajoni Portibion. Saya rodo amana nama dog dang las roham ngamula be anak nama goi adek mon anggimon marua ma romo saya ibana audison terus nakarejo wah nama songoni hitahon na manginang mulu saya tapikiri sude kahasalan ni dong atai dang olo be hita mersada ni roha dang boy hita Majalo restorasi hai baruun. Iya kan? Mana bisa anak siahani merdomu tuanggina karena sudah Rajoni Portibi mengarajai ulun. Tidak bisa. Hanya au tertarik sekali yang menginang muluhida kehidupan ni bangsa tahun. Sian tokoh presiden Uruguay, Mujica. Lihat itu Mujica kan, presiden Uruguay semakin bagus. Apa yang dilakukan oleh Mujica? Dia tidak menerima gajinya, bahkan dia ditawarkan oleh rakyatnya jet, dia jual itu, dia bagi-bagi untuk jemaat yang membutuhkan, masyarakat yang membutuhkan. Ditawarkan juga istana ke presiden mulu ando pensiun baru lima bagus sedang dong mulu ikon tu daerah lingkungan kumuda mulu neng penon mulu son tungi di leon tu akan susah sadinggang mulu na. Apakah masih ada nilai pengorbanan itu dalam diri kita secara khusus untuk melayani Tuhan? Mangina mulu nang adong dope, do natapa jongjong di huriaon, di huriato. Apakah istana duniawi bukan istana surga? Jika kita membangun istana surgawi, tentu hidup kita akan kita bangun dalam kebersamaan, kerukunan. Tentu kita semua berlomba-lomba memberikan hati kita, pengorbanan kita untuk melayani Tuhan. Dalam posdora nami Tuhan muna menginang dina rohami mewakili jemaat ni HKBP Simarimbun tangi yang dohot hirim ni rohanami ima asa dapat nami do restorasi hai baru ni di ngulu ni ruas ni HKBP Simarimbun
Dan bui terduga HP pembayanan ni debata, tindang ni debata di ngulu tahun. Dung saat au di Simaribun, 2 tahun kami di si marutang do gereja menurut lahan 400 meter dengan harga 160 juta. Kemudian kami bayar itu. Kemudian Tuhan juga memberikan jalan dengan peletakan batu pertama dan pembangunan tiang dengan biaya 150 juta. Padahal jemaat AKBP Simarimbun hanya 289 kepala keluarga dengan pendapatan yang biasa-biasa, durung-durung 2000-nya. Tak terduga. HP 2 tahun. Ala ni pos dorana medisi. Debatado na mga lihon dalan. Laho pembangunan ni pos peli. Jala pos dorana medisi. Sidung do pauliuhon Tuhani sugut. Bagas corona asataba bilangan na porsea. Amin. Martang yang maida. Maulia tema Tuhan, upasat kami itu dopanmu. Siala dileko dobe Tuhami di bagasan tikyon, hai pason, bui hami marpungu di bagas jorom nabadion laho mamuji ho sunguninang dina laho manangihon hatami. Nunga hutang yok kami hatami Tuhan na mamaritahon Tuhami asa tutuma ibaru ngulun nami baru nang dipangatusyon nami pangalapotion nami laho maka porsiai ho tutudo hodo debatan nami na mangula di hami Tuhan tutudo juk do hami sipata ragu olo madipil siya na dupanmu alay nunga di papos horohan nami marite barita la siya roha ditikyon asa unang be adong ganggu ni roha de hami jala tubuh hami maka porsiayo sunguni nang utangnya ko kami dong akar ruas ni huriamon adong di HKBP Bandung pasu-pasu mana sida Tuhan ramoti mana sida jagahai daging todina nangakapar karjon na sida pe bahen masa gabe asa ngapo ni di asa ngapo ni di guharmu sungni nang utangnya ko kami do Huriam AKBP Simarimbun nadong di pematang siantar toktong Tuhan lehot tunasida pangaramotio ni jagai dagang todina sida Tuhan papos rohan nami sudi patu pahon mudo saluhut akasak kami lau pajunjokon bagas jorom Tuhan dinalo mula penuh kami lau manguduti akaulon nami dongani mahami Tuhan jalabain salut ulon nami asa gabe asa ngapo ni diguharmu utang ko kami do nang akar ruas ni huriamon di bagasat parsaiton leon matuna sida hai pason Jaloma Tuhan tangyang nami mar hidi-hidi anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Tauduti mamuse amanginang marede sian buku ede nomor 262 ison ma tapasahan songon bantuhan muna tu Huria AKBP Simarimbun nadong di pematang siantar. Amen.
tatang yakon mah beliata alia di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silelen na dinggan do nasa ulibasa na mau liutus hu pasat hami mas yan nilion mi tu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asah parasya kami pilihanon pati bulhon harajonmu dito ngatongani huriam dohot di fortibion buhay marohan nami marhidi dito dim asalam utadahami kudang ni sililion mi tu hami asalam girgir hami medok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangu luas siap hari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa idongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuina tuho jala asi maruhana midoho di dopakon Tuhan debata mabuina tuho jala di pasar madamena tutodim amin.